Bonjour à tous ces gars, bref Clément. Et oui, je suis désolée que j'ai pas fait de vidéo. Mais on va baisser un peu de ton parce que... D'accord. Ouais. Le match a changé. A changé, oui, mais ici il a rien changé. Il y a juste ici. Savoir, personne n'est perdu. Ici il est pas. Moi j'étais perdu. Une nouvelle map. Ça, je vais faire ça plus tard, une nouvelle vidéo. Alors je vais faire ici, celle-ci, comme ça. Je vais mettre plate. Ou vous mettez ajouter, vous mettez blanc, mettez plein. Vous mettez tout. Et je mets tout. Mais je vais pas mettre tout. Ça, je vais pas mettre plate. Parce que on peut mettre comme ça. Un truc comme ça. Mais j'ai mis océan. Alors, océan glacé, plein glace, dégâts, dessert, forêt, nœud, village grande, petite, de la taille comme ça, espace, mine abandonnée. Après, vous pouvez mettre tout ça. Donjon. Hop. Mais nous, on va pas le mettre. Nous, on va pas mettre. Nous, on va générer des structures. Je peux aller. Ouais. Je dois pas oublier ça. Montez les abonnés, allez, montez. Je vais pas dire plusieurs fois. Une seule fois, c'est bien, mais pas plusieurs. Désolée, je n'ai pas pu faire vidéo parce que j'étais malade. Là, j'ai mal à ma gorge. Alors, j'ai de l'eau. Sinon, j'ai du mal à ma gorge. Je prends de l'eau parce que là, je prends l'eau. Et voilà, on est à la folie ici. Mais moi, j'ai besoin d'une espèce comme ça. Oh oui, on va faire ça. J'ai fait avec un copain, on a fait surtout que Mars. Alors, ça c'est pour mon contrat un camping. Parce que moi aussi, il n'y a pas que nous qui prenons des vacances. Hein. Il y a aussi Minecraft qui peut prendre des vacances. Mais que nous aussi. Nous on prend des vacances. Hein. Bon, vacances à tout le monde, hein, j'oublie pas. Voilà. On a besoin de ça. Oui, on a eu une nouvelle mise à jour. Voilà, des nouvelles portes, une nouvelle trappe, des nouveaux portillons. On prend ça. Là, on prend ça et des nouvelles verres ici. Ah, moi, j'ai déjà vu ça. Et même on a ça. On peut même faire ça. Parce que j'ai fait, on peut écrire. Hein, hop, c'est écrit normalement les signature, ça fait ça.
c'est ici un chat de Clément. Si on veut tout le monde ajouter, c'est X avec un tri en haut au milieu. Clément de 62. Attends une fois un livre, si mieux vous ne pouvez plus le modifier. Ok. Après je peux terminer. C'est écrit hein. Et alors ça c'était bien. Ce que j'ai fait avec un copain. Et on était sur Mars. Pas sur Mars mais pas la planète Mars. Ce qu'on a fait, en fait on voulait faire un truc semblant qu'on était perdu. Mais en fait, après on l'a juste quitté. On a mis juste une nouvelle image, mais on va pas quitter. On a mis juste une map, pas une map, mais vous savez, pour changer, pour avoir Noël. Et nous après le livre, on s'est éclaté avec le Père Noël. Parce que il me dit ah, il n'y a pas que les gens qui peuvent prendre des vacances. Ouais. Il y a aussi Minecraft qui peut prendre des vacances. Alors on a pris des vacances. Alors on a fait semblant pour faire le Père Noël. Alors je pars, je sais, mais vous voyez pas comment ça se ressent. Ça sonne comme ça fait ça. Là vous pouvez mettre des barreaux ou regardez. Elle est blanche. Ça fait plus. Comme ça. Voilà, ça fait plus stylé. Après, pour pas que ça folle, je mets des pics pour que ça folle. On trouve ça fait plus que ah, ça fait plus tente. Et tente. Oui, aussi, nouvel truc. Comme ça en fait. On a droit, là maintenant, on peut mettre nuit, on peut mettre jour, on peut dire on est où hein, qu'on a pas de micro, comme par exemple mon micro, moi c'est juste un casque, mais juste un micro qui, eux ils sont pas micro, eux il fait ça, hein. Et eux, les gens, eux ils peuvent aller, c'est bien. Orage, là c'est la météo. Après c'est vrai, j'étais en créatif, là je suis en survie. C'est bon. Moi je trouve ça c'était bien. Ouais. Vous voyez, ça va y avoir des orages. Bah Tipolis, je peux dire son nom. Tipolis, c'était lui avec lui on s'amusait. Tipolis, je le tuais, il brûlait. Et tout d'un coup, une foudre qui arrive, bah il était mort.
On va arrêter, on va mettre le jour. On va arrêter, on va arrêter là, puis, parce que, allez, bien quoi. Ou on peut mettre un truc par terre. Hein. C'est pas encore dormi. Pour bien pour faire vacances. Pour ne pas oublier le feu. Parce que sinon sans feu, on peut pas faire, on peut pas manger du chamallow. Sans chamallow, on ne peut pas bouffer. Alors, Petit Police me dit que je fais mal mes barbecues. Alors, il est pas connecté. Alors, il est pas connecté. Ah si, il est connecté. Je l'invite. Si tout le monde me dit c'est quoi son cas, c'est un triton. Un triton. Un triton. Quoi dire. Après, il n'y a plus rien, on pourrait dire. Mais c'est pas comme moi comme ça. Mettez quelque part, casse là et fais comme moi. Pas comme moi. Et qui va faire le chamallow? C'est vous. Parce que ça fait faire un calmar. Ou sinon vous faites sur recherche internet. J'ai pas de temps, moi je cherche sur internet pour faire un feu de camp. Je reviens parce que mon téléphone a besoin de se recharger. Ça a un petit peu bougé. On veut. Alors il m'a dit je l'aurais arrêté ici la vidéo. Ah, c'était une cool vidéo. Alors abonnez-vous, partagez et laissez un pouce bleu et laissez aussi un commentaire. Et je vous laisse pour une nouvelle vidéo. Ciao.